Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. Со и помасисны выль вося каникулъяс, ӧкмыс лун ми шойччим и бара петім удж вылӧ. Но, дерт, шойччисны эз ставӧн. И миян студияын талун гӧсть — тайӧ ас вылӧ уджалысь, том предприниматель, шоколад вӧчысь Наталья Ларукова. И ме чайта, Наталья тшӧтш эз шойччы ӧкмыс лун. Видза оланныд, да, действительно, ӧкмыс лунтӧ ми эгӧ шойччӧй, ми заводитім уджавны с 4 января. Сы вӧсна мый ас вылӧ уджалӧм, тайӧ кыдз, ну, йӧз, кодъяс уджалӧны видз-му овмӧсын, да, кодъяслӧн эм асланыс уна скӧт, да, найӧ тшӧтш некор оз шойччыны, сы вӧсна мый тайӧ уджыс быдлунъя. И ме чайта, ас вылӧ уджалысьяслӧн тшӧтш тадзи. Да, дзик сідзи. Мый тэ вӧчан, сійӧ и тэнад лоӧ удждоныд. Да. Ми чеччим 1 января Катякӧд и сійӧ менам чойкодкӧд, ми ӧтлаын партнёръяс, да, тайӧ восьтім шоколаднӧй бизнес ассьынымлысь. И 1 января, кор синмӧс восьтім, ми заводитім с того, что кутім корсьны формаяс на 8 марта, 23 февраля. Кутім сразу заказывайтны силикон, формы, шоколад. Тайӧс колӧ корсьны, этійӧ упаковкасӧ колӧ корсьны. И сідзи миян заводитчис 1 января. 31, да, декабрь 31-ӧд лун, 12 час войӧн помасис тайӧ воыс, выль вося гажъяс, и колӧ нин думайтчыны сы йылысь, кыдзи водзӧ нуӧдны. Конечно. Бизнес. Да. Да. Но медводз ме чолӧмала тіянӧс тіян ичӧтик чужан лунӧн, талун тіян бизнеслы тырӧ кык во. Да. 9 января 2021 года ми вӧчим первой шоколадъяс, сійӧс ми вӧчим, пуктім холодильник вылӧ, и сійӧс шоколадъясыс вӧліны пу бедь вылын, и ми сійӧс натыкайтім на болгарском перце, и сідзи холодильникын пуктім, менам эм фотография, вот кыдзи ми сійӧ первой ассьынымлысь цветъяснымӧс вӧчим. Да, талун миянлы кык во. Артмӧ, тіян тайӧ став история заводитчис тшӧтш выль вося гажъяс бӧрын. Да. Да. Получается, до шоколада ме занимайтчи искусственными ёлочками. Куим тӧлысь ме вузалі искусственные ёлочки перед Новым годом, вот в 2020 году, получается. И миян вӧлі зонкаяскӧд чат по всей России, кодъяс тоже вузалісны ёлкаяссӧ. Вот. И найӧ кутісны шуны, а мыйӧн кутанныд занимайтчыны, кутісны юасьны. И кутшӧмкӧ ӧтик зонка шуис, ме пӧ кута вӧчны розаяс. И ме аддзи первой фоткасӧ, это вӧлі любовь с первого взгляда, никак иначе. Вот, и ме думаю, что ме тоже кӧсъя тайӧн займитчыны. Ме лун посвятиті тому, чтобы посмотреть став роликъяссӧ, коді вӧлі в социальных сетях, кыдзи сійӧс шоколадсӧ вӧчны, кытысь колӧ ньӧбны, мый форма кутшӧм эм. И сійӧ жӧ луннас менам мамаяс вӧліны карын, а ме вӧлі Нёбдін сиктын гортын шойчча как раз после своих праздник, ну, после своей работы. Вот. И мамаяс ньӧбисны первойсӧ, это вӧлі первые 1000 рублей потраченные. Ме думаю, что ещё, о, сэтшӧм этша колӧ деньга на то, чтобы тайӧс вообще ставсӧ заводитны. Но это, конечно, вӧлі очень инфантильно. Это было только начало, потому что деньга, это, конечно, зэв уна мунӧ тайӧ бизнес вылад, ставыс зэв уна расход. Вот. Но первое вложение вӧлі сійӧ 1000 рублей, мамаяс сійӧс ставсӧ ньӧбисны, карысь вайисны, и вот ми Нёбдінын первой цветъяссӧ вӧчим. Да. Да, сы вӧсна мый коді пыравлӧ лавкаясӧ, кӧн вузалӧны кондитерскӧй, да, кондитерскӧй лавкаясӧ, кӧн вузалӧны ставсӧ, мый колӧ пӧжасьысьлы, сэні мыйкӧ вӧчысьлы, тӧдӧны донъяссӧ шоколадлысь и любӧй материал, мыйысь вӧчӧны, да, вот ӧні петкӧдлӧны миян экран вылын. Тіян шоколадъяснытӧ. Доныс шоколадлӧн зэв ыджыд. Да, зэв ыджыд. Тайӧ абу сійӧ шоколадыс, кодӧс вузалӧны миян супермаркетъясын, магазинъясын, сэні ог тӧд, ӧні, гашкӧ, 150 шайта плиткаыс. Да? Да. Кӧні зэв уна мыйыс сэні, зэв уна е, пальмовӧй вый, нӧшта мыйкӧ, нӧшта мыйкӧ. Да. Босьтны кӧ шоколад, коді вӧчӧма бур шоколадысь, сӧмын шоколадысь, сылӧн доныс некымын пӧв ыджыдджык, чем именно даже только на сырьёыс. Да, сырьёыс донаджык. Да, сырьёыс донаджык по себестоимости, вот, ньӧбӧмсӧ, чем вот мый вузалӧны уже нин с наценкой магазинъясын, ыджыд магазинъясын, обычнӧй шоколадъясӧ. Так что да. Да, шоколад тайӧ дона удовольствие, тайӧс быдӧн тӧдӧ. Да. Ми збыль шоколад йылысь сёрнитам, а ог сы йылысь, мый вузалӧны лавкаясын. Да. Но тэнад соцсетьын эм сэтшӧм вӧчӧма кольӧм воыслы кывкӧртӧдъяс, да, итоги года. Ме ӧні лыддя. Ті петінныд маркетплейс вылӧ, кӧні вузаланныд ассьыныд вӧчӧмторъяс Россия пасьтала нин. Да. Ті босьтінныд сертификат асланыд вӧчӧмторъяс вылӧ. Босьтінныд ичӧт процент улӧ микрокредит. Ті петінныд во помас ярмарка вылӧ, видлінныд выль вузасян площадка, шуам сідз, асланыд аддзинныд выль ньӧбасьысьясӧс, да? И ті нӧшта босьтінныд грант 500 сюрс вылӧ. Да. Тайӧ буретш грантыс вӧлі дзик во помас. Да. Тайӧ медводдза грант? Да, тайӧ вообще дзик первой, мый ми получитім. До этого ме думайті, мый грантъяссӧ получайтӧны кутшӧмкӧ медся сюсь, кутшӧм инопланетянъяс, даже если так можно сказать, потому что как-то вот звучит грант, это что-то вот мыйкӧ сэтшӧм ыджыд тор, мый сьӧкыд получитны, но действительно получитныс вӧлі зэв сьӧкыд. Тайӧ вӧлі где-то в начале гожӧма, ме вӧлі листайта соцсети и аддзи, мый «Мой бизнес», эм сэтшӧм организация, коді отсалӧ развивайтчыны предпринимательяслы, сэтӧні вӧлі запись, мый позьӧ получитны грант бизнеслы, кодлӧн предпринимательство, вот ме, да, ичӧтджык 25 во арӧсысь. Ага. Вот, том, меным, том, да, бизнесменъяслы. Да, да, да. Меным как раз 22 арӧс, ой, 24 арӧс, меным вот февральын лоас 25, и ме, можно сказать, удиті в последний вагон, да, сесть. И получается, что ме участвуйті сэтӧні. Медводз колӧ вӧлі велӧдчыны «Азбука предпринимательства», сэтӧні ми велӧдчим, ну, став, кыдзи бухгалтерия, например, вӧчны, да, уна тор, мый предпринимательстволы вообще колӧ. Сэсся колӧ вӧлі завӧчны бизнес-план, сійӧ зэв ыджыд документ, где-то, наверное, 30 страниц. Вот, сійӧс ми ставсӧ заполняйті. Пока менам чойӧй да мамӧй уджалісны, ме сійӧ документъяссӧ зэв сьӧкыда разбирайтчи, меным зэв сьӧкыд сетчӧны табличкаяс. Вот, но, как говорится, в конце приятный приз, поэтому ставсӧ колӧ вӧлі преодолейтны. Сентябрын ме ставсӧ сдайті, вӧчи кутшӧмкӧ правкаяс, меным куимысь ли даже нёльысь ковмис ставсӧ вежлавны, потому что сійӧ менам первойысь и сійӧ абу кокньыд получитнысӧ. Вот. Сентябрын сдайтім, сэсся миян зэв дыр эз сетӧй ответ, колӧ вӧлі виччысьны именно ответсӧ ноябрын. Ноябрын ми локтім Минэкономразвитиеӧ, кӧні миянлы шуисны, мый миянлы одобритісны и сетӧны грант. И только декабрын кӧнкӧ шӧрас ми вот ассьыным суммасӧ получитім. Мый вылӧ ті, но, кор гижан грантсӧ жӧ, гижан, да, кутшӧм тэнад мог. Мый ті кӧсъянныд вӧчны тайӧ сьӧм вылас? Паськӧдчыны? Ми выль нырвизьяс. Ми ӧні с 13 января, вот 2022 годсянь, ми петім на Вайлдберрис. Сэтӧні ми вузалам ассьынымысь продукциясӧ, получается, вот тані лоас 13 января, лоас во нин. Кыдзи ми сэтӧні вузасям. Вот. И ми вузасям в 661, ог тӧд, комиӧнас кыдзи. 661. Да, вот. Кар и сиктын миян вузасьӧ продукцияным. Ага. Сэтчӧ доставляйтчисны миян продукцияным по всей России. И даже вӧлі Беларусьын, Казахстанын, Израильын миян продукцияным. Вот. И ми решитім, что ми кӧсъям расширяйтчыны именно по маркетплейсам, и ми кӧсъям петны ещё на Озон. И вот ми сійӧ именно привлекитім деньгасӧ, ага, медым петны, да, Озонӧ, медым сэтӧні тоже зэв ыджыд колӧ деньга, медым продвигайтчыны, медым производитны товар дополнительнӧй сы вылӧ. Вот, и вот сы вылӧ миян колӧ вӧлі деньгаыс. Артмӧ, ті кутанныд корсьны выль уджалысьясӧс? Да, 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 ӧні, особенно праздники, миянлы колӧны выль уджалысьяс. Миян и эмӧсь уджалысьясыс, и колӧ ещӧ на дополнительно. А вот ас вылӧ уджалӧм, да, эм сэтшӧм шуӧм ли мый, ставыс заводитчӧ мӧвпсянь. Да. Юрын чужӧ мӧвп, и сэсся водзӧ мортыс тайӧ мӧвпсӧ пӧртас олӧмӧ либӧ оз, тайӧ нин водзӧ историяыс. Артмӧ либӧ оз. Тэ кыдз видзӧдан тайӧ шуӧм вылас? Ме век ставныслы шуа, мый если тіянлы оз кажитчы тіян уджныд, тіян отношение, тіян здоровье, тело, кыдзик ті выглядитанныд, первым делом оз ков занимайтчыны тем, что мыйкӧ там краситны, баситны или ещӧ мыйкӧ, да, колӧ начнитны уджавны юрыдкӧд, потому что ставыс, мый эм олӧмас ӧні тіян, сійӧ ставыс заводитчис юрсянь. Первой ми рисуйтам мыйкӧ аслам юрын, а сэсся рисуйтам олӧмын. Оз овлы сідзик, мый сначала олӧмыд кыдзкӧ вежсяс, а сэсся тэнад юрыд. Это так не работает. Вот, и ме полностью согласна, мый первой сійӧ артмӧ тэнад юрад. Ме вӧлі 11-ӧд классын, помалі велӧдчӧм, и колӧ вӧлі думайтны, мый дальше, мыйӧн занимайтчыны. Ме тӧда, мый удж занимайтӧ большую часть жизни тэнад. Тэ джын олӧмсӧ узян, джын олӧмсӧ уджалан. Да. И зэв уна йӧзлӧн проблема эм, мый йӧзыс озӧ радейтӧй, мыйӧн сійӧ занимайтчыны. И ме вӧлі, менам такое отношение олӧм дорас, мый ме ог кӧсйы, мед олі татшӧм, мед ассьым олӧмӧс ме эг радейт. Менам сійӧ вот вӧлі главнӧй цель, мый ме кӧсъя радейтны ассьым олӧмӧс, следовательно, меным колӧ аддзыны именно сэтшӧм удж, кодӧс ме радейта сьӧлӧмсянь. Вот, и после 11 класса ме зэв уна тор заводиті видласьны. Ме вурсьыны велӧдчи, фоткайтны велӧдчи, официантӧн уджалі, вузасьны велӧдчи. Это вӧлі больше 40 разнӧй деятельность, кодӧс ме видлі. И ме велӧдчыны заводиті Питерын, ме Питерӧ поступиті, и ме мамӧлы вӧлі шуа, мися, тайӧ ме велӧдча университетас, татӧні менам площадка для того, чтобы корсьны ачымӧс. И ме зэв уна организаторӧн велӧдчи, быд кутшӧмкӧ дополнительнӧй образованиеяс видлалі. И ме тадзи, ме вӧлі ог тӧд, кодӧн ме кӧсъя лоны, и ме зэв уна тор корсьыси именно. Вот. И только медбӧръя курсын, кор ме велӧдчи университетын, ме поймиті, мый ме ог прӧста кӧсйы лоны вурсьысьӧн, ог прӧста, коді рисуйтчӧ или коді фоткайтӧ. Ме кӧсъя лоны мортӧн, коді ставсӧ сійӧс организуйтӧ, и лоны предпринимательӧн. Но оказывается, что сійӧ тоже полдела, потому что колӧ поймитны, а кутшӧм дело тэныд колӧ, кутшӧм делоӧн тэныд занимайтчыны, мый тэ кӧсъян развивайтны. Потому что ме, например, оз кажитчы вӧчны изделияяс из дерева, например, да, или меным вурсьыны, ме абу жӧ ёна окота меным, или чисто фоткайтчыны, да, и ме зэв уна тор видлі вообще вӧчасьны. И ӧтик из таких ыджыд менам проектов вӧлі, ме вуджи Москваӧ овны, и ме олі в Доме предпринимателей, уджалі джын во отсасьысьӧн, бесплатно. Вот. И сэтӧні вӧлі 25 предприниматель, ми ыджыд-ыджыд керкаын олім, и ме сэтӧні вӧлі отсася, и как раз ме сэтӧні видласи, кыдзик сійӧ лоны предпринимательӧн. Вот. А сы бӧрти ме сэтӧні олі Москваад, вермитчи бӧр гортӧ. Вот. И сэсянь ме заводитчи занимайтчыны ёлкаяснад. А ёлка бӧрти менам лоис шоколад. Вот. А вермас лоны, мый во кык мысти лоӧ дзик мӧдтор? Вермас лоны, ме нинӧм ог загадывать, ме пока любита ӧні, пока меным тайӧ кажитчӧ, ме кута тайӧн занимайтчыны. Если ме поймита, мый всё, тайӧн ме татӧні больше ог кӧсйы развивайтчыны, ме, конечно же, вежа. Ме сэтшӧм морт, мый ме ог любит терпитнысӧ. Вот. И если сідзи артмас, мый ме вообще ог кут терпитны ассьым уджӧс, ме сійӧс, конечно же, вежа. А кытысь тайӧ локтіс гӧгӧрвоӧмыс? 11-ӧд классын нин тэ гӧгӧрвоин, мый, да, уджыс тайӧ олӧмлӧн зэв ыджыд юкӧн, и колӧ радейтны уджтӧ, медым радейтны олӧмсӧ. Тайӧ бать-мамлӧн шуӧм, тайӧ бать-мам вылӧ видзӧдӧм, либӧ кытысь? Сы вӧсна мый миянӧс ӧд велӧдӧны кыдзи: тэ помалін школа, тэныд колӧ босьтны, ог тӧд, вылыс тшупӧда образование, тэнад колӧ, медым вӧлі кутшӧмкӧ корочка, диплом, медым лоны мортӧн. Да. Кыдзик тайӧ артмис, наверное, вӧлі тадзик, мый 11 классын колӧ вӧлі выберитны предметъяс, кодӧс ме кута сдайтны ЕГЭ-ӧн, и колӧ вӧлі выберитны, медым предметсӧ, колӧ вӧлі тӧдны, кутшӧм тэ вузӧ кӧсъян поступитны, кодӧн тэ кӧсъян лоны. А ме в 11 классе вот татшӧм синма, и ог понимайт, кодӧн ме кӧсъя лоны. Это зэв ыджыд полӧм вообще, мыйӧн ме кута занимайтчыны. И ме юала мамлысь да паплысь, и как раз-таки они говорят, что ми тэныд татшӧм вопросас огӧ отсалӧй. Потому что ты должен сійӧс ачыд тӧдмавны. Менам мамӧй век шуӧ, мый там аслас сылӧн обожгитчӧм, да, мый сылы чойыс посоветуйтіс уджавны, мунны именно бухгалтер вылӧ или код вылӧ кӧ с цифрами, а сійӧ вӧлі кӧсйӧ лоны велӧдысьӧн. И сійӧ шуис, ме тэныд нинӧм ог кут советуйтны, потому что меным сідзи советуйтісны нин, и меным сійӧс кажитчӧ. И вот ме выбериті вот сэки в 11 классе то, что босьтіс менам лучшӧй подругаӧй, мый сійӧ кӧсйис, сійӧс жӧ ме сэтчӧ муні. Но ме поймиті, мый вообще-то кор тэ он тӧд, кытчӧ тэ, кодӧн тэ кӧсъян лоны, зэв ыджыд страх, это зэв ыджыд неопределённость, и как это смысл жизни, можно сказать. Да, вошӧмыд, да, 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 да. И меным сійӧ чувствоыс, сійӧ состояние, сійӧс кажитчӧ зэв ёна. И ме вот сідзи думаю, что, а кыдзик именно ме поймиті, мый колӧ аддзыны радейтана удж, если честно, ме даже ог помнит, но вот кыдзкӧ менам сійӧ артмис, видимо, кор ме ачымӧс корси, сідзик ме и поймиті. Зэв мудрӧй мӧвпъяс, да, и тайӧ зэв водз воисны. Мен кажитчӧ, тайӧ мортыс локтӧ коркӧ 40 ар гӧгӧр. Ӧні лоӧ миян зэв дженьыд реклама. Водзӧ кутам сёрнитны 2 минут мысти. Ми бара веськыд эфирынӧсь, водзӧ сёрнитам Наталья Лароковакӧд, том предприниматель, шоколад вӧчысь, и миян пызан вылын эм вӧчӧмторъясыс Натальялӧн. Тайӧ абу збыль, ог тӧд, мужичӧйяслӧн инструментъяс, мӧлӧд да. Весиг ог тӧд, кыдзи тайӧ шусьӧ. Да, разводной ключ. Да, да, да. Мӧлӧд. Ага. Тайӧ збыль вылас зэв чӧскыд тор. Да, сёян. Бельгийский шоколад. Да, и весиг миян эмӧсь даже букетъяс, тані тшӧтш абу. Тайӧ дзик выль, миян ӧні вот форма, кодӧс ми 1 января как раз закажитім, дзик тайӧ во, это тюльпаны, еджыд и молочнӧй шоколадысь. А татшӧм мичаторъяссӧ вӧчӧ Наталья аслас чойыскӧд, да? Да. Тіян весиг котырныд шусьӧ Катя-Ната, тайӧ нимъяс, да? Да, Катя и Наташа. Катя и Наташа. Да. Ми сёрнитім, да, заводитім сёрнитны сы йылысь, мый ставыс заводитчӧ мӧвпсянь, но кыдзи тайӧ полӧмыс, тэныд сӧмын 24 арӧс, зэв на том, и тайӧ кадӧ, гашкӧ, унджыкыс, ог тӧд, оз мӧвпавны кутшӧмкӧ аслас делӧ йылысь, аслас бизнес йылысь. Мыйсянь тайӧ вот заводитчис, мый аслад удж колӧ? Тайӧ бать-мам вылӧ видзӧдӧмӧн, ме тӧда, мый бать-мам тшӧтш уджалісны ас вылӧ, да, найӧ фермеръяс, и ті ичӧтсянь налы отсасинныд. Да. Тайӧ кыдзкӧ отсаліс? Но вот ме кор дзоля дырсянь вӧлі уджала мам дорын да пап дорын, найӧс вӧлі, миян вӧлі куим мӧс, куим там кукань, порсьяс вӧліны, кроликъяс вӧліны, вот ми видзам ещӧ на. Вот, и ме вӧлі кор уджала, ме думайта, ме вӧлі, ме, если честно, зэв водз гортысь пышйи. Ме вӧлі кӧсъя пышйыны первой классянь, но артмис только сизимӧд класс. Сизимӧд, да. Потому что ме с седьмого по 11-й класс ме велӧдчи физмат лицейын, татӧні Сыктывкарас интернатын, и сэтӧні и олі. Вот. И ме вӧлі кӧсъя пышйыны первой классысь, потому что ме вӧлі, ме беситӧ вӧлі меным занимайтчыны, да. Мӧсъяснас, сійӧ жӧ ставыс физическӧй труд колӧ. Да. Гожӧмыд тэнад некор абу, вот миян мамаяслӧн, ме кор родитчи, уже нин вӧлі мӧсыс. Это, следовательно, миян некор эз вӧв гожӧм челядьыслӧн. Век колӧ мыйкӧ куранасьны, колӧ ытшкыны, колӧ сэсся сійӧс уберитны, зэр мыйкӧ карис, зэрис да, колӧ турунтӧ выльысь разложитны, косьтыны, зорӧд колӧ вӧчны, зорӧд вылад колӧ чеччавны, мыйкӧ видзны найӧс колӧ 5 часас, вунь да пӧлӧш колӧ чеччыны. Вот, сійӧс куимысь, миян така куимӧс, куим лун колӧ сійӧс видзны. Кроме этого, сійӧ став продукциясӧ колӧ мунны да вузавны, сэсся колӧ, ми ещӧ ягӧдъяс на вылӧ чукӧртам, ог тӧд, вӧлі кор сійӧс удитам, но вот ставсӧ сійӧс вӧлі удитам вӧчны, и так сійӧс зэв вӧлі уна уджыс, а ме, наверно, вӧлі ичӧт и слаб, но, видимо, нагрузкаыс вӧлі зэв ыджыд, и ме сійӧс вӧлі ог любит. Вот, менам вӧлі обязанность, например, вот налӧн бизнесас мыськавны быд раз бутылка. Ме вӧлі вот сійӧ дзоля ичӧтсянь вӧлі мыськала бутылка до седьмого класса, пока эг мун. Менам мам да батьяс занимайтчӧны. Бутылка. Бутылка, кытчӧ йӧв разливайтӧны вӧлі. Вот. Менам мам да батя занимайтчӧны, вӧчӧны йӧв, рысь, нӧк, и сійӧс вузалӧны карын. 20 во нин сійӧн занимайтчӧны. Вот меным вӧлі 6 арӧс, кор найӧ заводитісны сійӧн занимайтчынысӧ. И вот сэки менам появитчис обязанность, ме вӧлі мыськала бутылкаяс, кодъясӧс сэсся батя вӧлі кисьталӧ йӧвсӧ. Вот. И сэки менӧ сійӧ вӧлі беситӧ. А ӧні ме сійӧс принимайта с благодарностью, потому что, конечно же, сійӧ велӧдіс уджавны. Тадзи, кыдзи ми уджалім дзоля дырсянь, ми ӧні до сих пор уджалам, и ми бы эгӧ вермӧй вообще, ну, вот кык вонас ыджыд, сэтшӧм ыджыд вӧчны производство, если бы миян эз вӧв татшӧм опытыс, миян тайӧ, именно сэтӧні, вот сійӧ многозадачность, кор тэн колӧ и ягӧдтӧ чукӧртны, и веситны рысь, и кисьтавны йӧв, и идрасьны колӧ, ва колӧ кыскавны мӧскыдлы, колӧ лун тырнас зэв ыджыд уна удж вӧчны. И, конечно, сійӧ как школа, зэв вӧлі дзоля дырсянь школа, и ме эг вермы тайӧ школаяс быдмыны мӧд мортӧн. Вот. И ме зэв дыр думайті, мый ме, наоборот, ог кӧсйы лоны татшӧм мортӧс. Ме вообще думайті, вот, тайӧ ставыс вӧлі зэв сьӧкыд, то, что ми уджалім тадзик. И ме думайті, мый мамаяс менам предпринимательяс, потому что налӧн нормальнӧй уджыс абу, вот сиктад, да. И налы, медым выжитны, быть колӧ тайӧн занимайтчыны. И ме век вӧлі, меным сійӧ как-то яныд вӧлі, мый менам мам да батя тайӧн занимайтчыны вӧлі. И ме зэв дыр думайті, мый сійӧ предпринимательство, сійӧ вот кутшӧмкӧ удж, кодӧн абу благороднӧй удж, в общем, как-то сідзи ме думайті, и ме дыр отрицайті, мый тайӧн меным точно оз ков занимайтчыны. Видимо, сы понда и 11-ӧд классын ме вӧлі ог понимайт, мыйӧн меным лонысӧ. Но ме сэсся поймиті, мый просто уджыс, кытӧні, например, просто компанияын уджавны, меным сійӧ недостаточно, меным сійӧ дзоля. Потому что ме уже нин менӧ ыджыдӧн дзоля дырсянь готовитісны. Вот. А абу сэтшӧм полӧм, мый, но, кытӧн эм сэтшӧм кыв, выгорание, да? Кор мортыс зэв уна уджалӧ, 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 сылӧн кутшӧмкӧ локтас кад, кор всё. Да. Сійӧ на самом деле вӧлі нин менам сэтшӧмыс колян мартын, после 8 марта, даже уже 7 марта, ме даже эг вермы чеччыны кроватьысь, потому что менам вӧлі зэв ёна юрӧй крутитчӧ, и сулавнысӧ кок йылын просто-напросто ог вермы вӧлі. Благо менам эм мам да чой, кодъяс менӧс выручитісны, потому что ме вӧлі обычно на выдаче, вот, готовӧй заказъяссӧ ме вӧлі сета йӧзыслы. Вот, и найӧ сійӧс менӧс подменитісны, ми ставным ставсӧ тӧдам, кыдзи вӧчны, и найӧ ставсӧ сеталісны. После этого ме кык тӧлысь куйлі кровать вылын, ме вӧлі даже офисас пырнысӧ вӧлі ог кӧсйы, где-то кык ли куим недель ме вообще эг ветлы офисас, а сэсся заводиті по чуть-чуть пыравны. Вот, ме вӧлі прямо ог кӧсйы сэтчӧ пырны, настолько ми сэки уджалім, миян сэки вӧлі первойысь ми петім маркетплейсад, зэв уна вӧлі заказ, сэні праздник на празднике, тэ просто он удит шойччыны. 14 февраля, 23 февраля, 8 марта, и тэ он удит шойччынысӧ, и до этого ещё Выль во вӧлі, вот, и ме действительно уси, можно сказать, и вӧлі, да, вӧлі вообще ог кӧсйы чеччынысӧ даже кровать вылысь. Ага, но тайӧ велӧдіс мыйкӧ? Конечно, велӧдіс сійӧ, мый колӧ, во-первых, вӧчны режим сна, медым узьны, мед тэн тырмис узьны, ми сійӧс зэв ӧні ёна контролируйтам. Например, ми ӧні 10-ын старайтчам водны пыр, и 7:15-ын ми быд асыв чеччам. Вот. И мӧдӧдыс сійӧ водзджык мунны удж вылысь. То есть ми 7 часовын старайтчам пыр мунны удж вылысь. Конечно, кор дзик прямо праздникыс, сійӧ оз уджав, даже миян офисын эм надувной матрас, кӧні ми узьлам. Вот. И ми сэтчӧ кольлывлам узьны, потому что, конечно, зэв ыджыд нагрузкаыс. Вот. И тэ он вермы сэки шуны, мем колӧ узьны. Эм сэтшӧм лунъяс, кор тэ он вермы сэтчӧ шунытӧ. Вот. А кор, например, тайӧ январь тӧлысьыс, да, кор ми готовитчам к праздникам, сэки ми уджалам вот с 10 до 19, и сэсся мунам гортӧ. Тайӧ лайтовый режим. Да, лайтовый режим, да. А если, 7 час рытӧдз, да, а если, например, вот в праздники уже кор, сэки ми уже уджалам где-то до 23, до 2 ночи, до 3 ночи олывлӧ. А кор сэсся овны том йӧзлы? Сэн ог тӧд, дискотекаяс, нӧшта мыйкӧ, гажӧдчыштны? Ну, если кӧ тэныд сійӧ оз интересуйтӧ, сійӧ оз ков. Да. Менам эм подругаяс, то найӧ ставныс олӧны мӧд карын, поэтому гуляйтны тоже некодкӧд. Ну, конечно, ме согласна, мый уджыс миян зэв уна олӧмас, и мӧдторйыс миян этша зэв. Вот, но пока ӧзйӧ, пока колӧ, ме думайта, вот мый вылӧ ӧні менам эм энергияыс, ме сы вылӧ сійӧс направита. Меным пока мӧдторйыс нинӧм оз и ков. Миян эмӧсь юалӧмъяс. Александр Чувьюров юалӧ, торъялӧ али оз тэнад челядьдырся шоколад талунъяӧсь? Если честно, даже так, надо подумать. Ну, на самом деле, да, потому что кор ме дзоля дырсянь сёйи, ме сёйи обычный шоколад магазинскӧй, коді ӧні до сих пор эм. Менам вӧлі любимый шоколад, это воздушный шоколад, белый. Ме вообще вӧлі сійӧс зэв ёна любита, пористӧй сэтшӧм. Ага, сійӧ, наверное, сӧмын сгущёнка. Нет, просто. Вот. И сэтшӧм торсӧ вӧлі ми сёям, а бельгийский шоколад миян эз вӧв, а ми ӧні вӧчам именно бельгийский шоколадысь, кытӧн зэв бур состав, кӧні абу заменитӧма, например, какао тёртӧй, коді должен лоны обычнӧй магазинскӧй шоколадӧд какао порошок вылӧ заменяйтӧны, или какао масло заменяйтӧны на пальмовое масло, или растительное даже масло заменяйтӧны. Вот. Ну и, конечно, сійӧ зэв ёна чувствуйтчӧ, миян став клиентъясным шуӧны, мый тіян шоколадыд значительно отличайтчӧ от магазинского, да. И зэв ёна любитӧны миянлысь шоколаднымӧс. Ме кута киӧн тайӧ букет, да, шуам, мужичӧйяслы. Да. Вобла. Да, сӧмын шоколадысь. Да. Миян эмӧсь на юалӧмъяс, миян кадыс помасьӧ нин, сы вӧсна ме ог кут тайӧс лыддьыны, юалӧмъяс, чайта, сэні позьӧ вочавидзны контактын. Да. Эм нӧшта сиӧм, Наташа, тэ зэв ёна збодер классный ныв, сиа уна миллион. О, да, спасибо большое. Да. Эм, буракӧ, минут, либӧ помасьӧ нин миян. Юала. А, да, кадыс лэбыштіс. Аттьӧ зэв ыджыд, Наталья. Мый татшӧм режимӧн аддзин кад да волін миян студияӧ. Зэв классный удж ті вӧчанныд. Сы вӧсна мый ваянныд йӧзлы и радлун, и чӧскыдтор, и вӧчанныд гаж. Да, спасибо большое тіянлы, мый менӧ мӧдӧдісны татчӧ коринныд, меным зэв рад татчӧ локнысӧ. Вот, и сёрнитны, меным кажитчӧ, коми кыв вылын, мый ме верма аслам удж йылысь сёрнитны коми кыв вылын, висьтавны сійӧс на республику нашу. Коді кӧсйӧ, Натальяӧс аддзас соцсетьясысь. Да. Сэні позьӧ ёнджыка юасьны удж йылысь, да. Но миян кольӧ сӧмын висьтавны телевизор видзӧдысьяслы, мый аски тайӧ жӧ кадӧ ми бара паныдасям тайӧ студияын. Видзӧй асьнытӧ.